Atum aphan isi ban hisap atum aphan pilo. Lasi jasemet ke labangso deacon alamthe nangkeplang lapen Anam dia pransi, nang pen kerap ongdung regiment ke nang isi. Jisu men pangsi ardam. Amen. Waiter pulote lake one who wait on table pusi. Mane kaiketa kiru kethai ji aphan abang ke hala hotel along le kaiketa table along kanghong ding ason tha. Komat abang kopi nangchoji ma. Kaiketa kanghong ding ason tha. Monit vanglote kiru kethai lang pipo lapen sa van pipo, ma an choji atum an van pipo lapen an kechosek kopi pisi nang lang ma kaiketa karju kri la bang kaprek aphan kanghor, hepin nang latum kanghor kachipidun apot pini alangtum aphan isi karju nangji adu. Halaso alongsi lapusi togal. Lapusi deacon pu alamthe lake Greek alam pensi nangplanglo. Lasi Greek alam pen angko areng kelok alam pen ingsir thusi lake isi ke servant pulo, lapen isi abang ke waiter. Lapen kethom abang ke minister lapen messenger. Lasi aphrangsi lake Arnam alam kethe karjuji aphansi neliphan invite lo, lasi nanglitum pen kopi alamsi kethan po ma, neli. Nangli Arnam alam kethan pulote pini aphere sudukok di, athema non ke abangphutin ta itum amondoli ke Arnam alam chepangcho angse lo, abangphutin ta Arnam alam aning paklong tang angse lo. Lapen first ilitum amondoli kethek nangbat bomlo. Athema ilitum non, ilitum along Kerala pen sami nangle tang dolo. Lason thaksi ilitum along Dimapur pen nangle lang. Lapen Karnataka pen nangle lang, lapen ko Kerala pen nangle thu lang, itum asa. Lapusi itum ning arong nangji, lamo mo aphi ave abang ke Arnam alam kachiso lake Greek alam pensi deacon pulo. Lasi deacon day pini lake ilitum chot kali, kaprek kaprek amondoli lasonsi Arnam alam, Arnam aban atum aphan kachematha lapen kachinghon thek kachipi chu. Ilitum amondoli, non ilitum along kedo la alangtum bangphli lake deacon lapen deacon ani, alangtum bangphli ke labangso amondoli alongsi kiru kethai atum lapen Arnam aban po atum lapen Arnam aban atum pusi Bible along atum. Lapusi deacon pu alamthe ke lake sonphli alamthe pensi vanglo. La sonphli alamthe nangkeplang lake Greek alam pensi deacon pulo. Lasi deacon pu alamthe abang ke lahenlo, sonphli amotto pensi deacon pu nangkeplang. Athe isi abang ke servant. Servant pulote lake isi ban isa. Seta alang labangso ban ke lake ilitum methang ahem akam un-e kechotoi aphan kali. Konane pai nangpai bobor tha, konane ali nangsodundet tha, konane lason song nangrodundet tha, lason akam aphan kali. Seta la alang labangso aban ke lake Arnam aban. Atheke je Arnam kardom nangji lapen first ame Arnam alam kethan nangji, Arnam alam ina jok pakeng nangji lapen konane amember lapen konane adon aphai along Arnam abiri along chokchedet leledet kepakeng dam labangso alangtum aphan ketoi labangso aban aphansi Arnam aban. Lapen isi abang ke waiter. Lapen hini abang, kethom abang ke minister. Lapen phli abang ke messenger. Lasi sonphli alam pensi la deacon pu alamthe abang ke kangsir damlo. So risar dam pulote sida neli Bible report porhi pon lang ho, isi Timothy aningpi kethom aningso 13 along. Amethang methang akam keklem pame adeacon atum aman long lapen Alanglitum Jisu Khristo aphan akekroi kedo alam puthek un. Lapen ako dak,